ci ku pɛn ni wala nɛn ŋäc jɔ. Ɛ ciɛ nɛn nhiam dee col ci ciɛ ni rɛy diar ca mɛ ya gak thin wal ta 1 year. Ɛ nɛn ko ji̱ tɛdi pay nɛn ko ji̱ tɛdi. Cɛ mɛn gui yɛn ɛn ciɛ nhiam dee gui col ci bɛ la ŋana gui ni yɛ gɔn thok. Nɛn ko ji̱ ti kɛ bi mi bor bɛ gɔaa. Okay, thank you. Bay bɛ lɛt zata. Walɛ mɛ ŋäni ti bul cu ŋäni yi wä bul cu yi yɛ cirɛ walɛ mɛ wuji yɛ cirɛ gɔaa lɔŋ ŋäni yi wä bul walɛ. Ɛ cirɛ wa bul. Thil bul yɛ wä thin, thil bul yɛ wä thin ma. A ma ka gua ci wä thin ma ŋäni biɛ lar kɔn wi ci wä thuɔn walɛ bi ŋäni la yɔr ŋä biɛ lar ŋäni ma. Pay bɛ lɛt, pay bɛ lɛt. I can join you. Ko mɛ ma gɔaa di congratulate. Bi gɔaa mi gɔaa ben kɛ ciöt Kuɔth cɛ thiak. Cɛ gɔaa lɔ mi gɔaa mi gɔaa ben kɛ cɛ gɔaa jɛ ni go̱r kɔ. Yeah. Before kan wä nhiam bɛ la te di kɛ bɛ nyɔ lan walɛ. Banɛ dämandan dee ruɛy a gat cɔal ruɛy ŋän ŋi̱i̱cɛ jɛ ruɛy tekɛ Nebraska. I think tekɛ khutuba de mɛ bɛ lɛl kä Masir kɛ jɛn pay bä ŋuan ni. So mɛ gɔaa lɔŋ kɛnɛ nyimandan nyɛm kɛl mɛ la te kɔn kɛl bɛ mɛ la bɛ one of our supporter kä motivation awareness. Nyɛm cɔal Chudier William Deng. So tekɛ kɛ wedding, I think it's gonna take a place, but nin luom nyiet jɛn ba lɛl kɛ jɛn pay bä ŋuan. So let us wish our brother bɛ jiɛn kä America, let him wish him a nice trip kä Egypt. Let well wish him a very nice stay in Egypt. Kä bala dɔŋ bala lat kɛ ka jalab ne beit el mal wal iyal. So ba lakin bi nɛ ba cäŋ nan in ca cäŋ nan in ci mi ci kuoth in kuën kɛ ca luom nyiet ku lar bi nɛ ku bɛ ruac thin gɔaa kɛ ɣöö friends la ku yɛ show ba puɔ̱nydɛ ɛn ruɛy. Ka cu diɛɛr ram kɛl mɛ member ka our motivation and awareness nɛ mi cɔal cu diɛɛr is a one of our member ka motivation and awareness. Kɛ wɛn ram la ram ku participate ka motivation and awareness. Mi cɛ tɛm mi gɔaa kɛ cɛ tekɛ mi jiɛ bi banɛ jɛ lat banɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl kɛ cuŋ na cuɔ̱ŋ na kɛɛl. Kä mi gɔaa kä cuɔ̱ŋ na kä mi bɛy kä cuɔ̱ŋ na kä mi gɔaa bä mi tɛm mi yi mi kɛt lɛ nuɔ̱ɔ̱m bä kɛ ci dhɔr la kap nhial banɛ ruac thin. Cu diɛɛr mabruk alek, mabruk alek wa yɛn ruɛy. Mɛn lɛ kun bɛ said, mɛn lɛ kun itim bɛ saad inshallah. A jɛn nan ilar yɛn idial ikɔn ila dɔŋ la nɛn ne cu diɛɛr kɛn ruɛy cikɛ gɔw kä wun ne bikɛ la ne ti kɛ ti kuɔl bikɛ la ji̱ cieŋ. So kɔn dial, let us congratulate them. Jɔn ruɛy congratulation kä jɔn cu diɛɛr a congratulation. So ŋän tɛ pa ŋän cɛ bi la diɛɛr cu diɛɛr at this time, ŋän cɛ bi la diɛɛr ko ci ruɛy wa. Ɛn bi ruɛy ku te thin cɛ bi la diɛɛr. Congratulation cu diɛɛr. Jɛn congratulation nyamar. Manɛ ciɛ William Deng, congratulations to all of you. Ŋän kuäär, we have analyst today. Ban tekɛ almost 30 minute kɛ 35 minute kɛ 45 minute mɛ wi̱cɛ wä nhɔk gua̱a̱ biɛ go̱rɛ biɛ wä ka cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ. Analyst dan walɛ tɛkɛ wä nɛnɛ ɛn wä ji̱n mä ci lät mä ti kɛ generator cäŋ. Mä ji̱n mechanic duŋ generator kä South Sudan. Ɛ ji̱n mä ta̱a̱. Mä ŋäc do̱r generator. So yɛn gaat kɔn la do̱r kuarɛ mäni generator dhɔl kiɛr kɛn gaat kɔn dee do̱r generator. A ji̱n terrorist mä ŋäc do̱r generator, mä ji̱n mechanic a ji̱n terrorist te di bany ba yi count as a terrorist. Ɛ kumɛ kiɛr. Yɛn do̱r generator diaal. Kua do̱r yal kä kɛ wut generator biakä do̱r kä bi raan ri thap dɛ mol. Ɛ ko ca wä do̱r generator ca kä marɛ ma ca kɛl ne siasin ci. That mean ɛn raan te pany ŋän cɛ kula pol cɛ do̱r generator ŋän a politician. Kɔn do̱r generator bi kula politician. So again, I mean, it is very funny. And then rɛw rɛ min de diɛn kui̱ kɛ wä nɛ, let's see, court puɔ̱nydɛ. What kind of court in lial kɛ jɛn lɛ wi̱i̱ nothing along, what kind of court in lial kɛ lɛ wi̱i̱ nothing. So we don't know exactly. Bi gat dee dɔŋ bɛ kɔn kulɛ bɛ kɔn go through. And then we will see from there. Yeah. Welcome to Motivation and Awareness. Yɛn wä rɛ diaal, moyɛ kɔ kɛ tham, kɛ tham dun cɛ jɔc lakin ci la rɛl nhɔk nɛ yɛ, bia liŋ. Gatdet. Dee teri garam ran. Ca wä mi lɛ di jila ter pɛny mi lɛ rab lɔ generator. Ca wä mi lɛ di generator operator. Ca wä. Crime. Por jɛ bä bay naŋ dee Blue House. Por jɛ bay naŋ dee Blue House tawa. Mi cay lɛ di generator. Mi jɛ generator naŋ dee Blue House. Ba kumɛ wan kumɛ diɛn. Ba. Gua, let's come to this one. Kɛ nhiam bä kuäär Kuoth bä la tɛth lɔaac, bä jiök malɛ. Bä nɛy diaal tin tekɛ Motivation Awareness bä kɛ jiök malɛ, all your viewers, Gatwang. Bi nyɔk jiök thank you bä for coming. Kä a liak tɛ Kuoth bä ko ci puɔ̱ny lɛ puɔl kɛ kiɛl in ci paräkä. So it's great to see you. It has been 6 days kɛn kɔn jek. Ɛn a wanɛ kɛ business done as usual. Taban, this is the view from the court. Kɛ nhiam Gatwang, Junub Sudan thilɛ constitution. Constitution dan ci kɛn a kam raar, min nhiam dee kɔn challenge. Constitution ci kɛn a kam raar kɛ nhiam, min wa dee Gat Machar kuri challenge kɛ jɛ. Ɛ mi cɔali temporary constitution. Kɔn thilɛ kɔn permanent constitution. Okay? That is analogy number one. South Sudan Republic, as we speak, ni cäŋ yath jɛ piny ma walɛ kɛ 2025, mɛ ta kɔn thin thilɛ kɔn constitution. Tɛni mi cɔali temporary constitution nyɛ thin. Articulation ni kiɛn te rɛydɛ. Lɛt kɛn kɛ ti cɔal Indian law. Kɔn ci kɔn, we are not Indians. We are South Sudanese. Okay? Number three, point den judge, ruac jɛ zatu, cɛ nyuɔth ni ɣöö nɛnɛ jɛn, he took a side already. Kɛ kɛn question de kɔla na thiec jɛ bɛ ila nikɛ. Ci question bɛ ta judge, they are not professional question. Ti kɔn kɛ ti cɔal personality question, kɛ personal question. Kä Junub Sudan mi dee ya thiec kɛ address, Junub Sudan thilɛ jɛ address. Address ya tu ci kɛn lath thilɛ address kä thilɛ telephone. Ɛn ɣöö ba jiök nɛnɛ ɛ address dhɔaaru i̱ jaw nith. Ɛ jɛn ɣöö ni dhɔaarä ti thar jiath ɛmɛ. Thiek kɛ guamɛ, thiek kɛ guamɛ. Kɛ thilɛ kɛ address. There's no address in South Sudan. So Honorable Puot Kang, he was exactly right. Ɛ bɛ lar ɛn, my place now is Blue House. Kɛ jɛn the well-known place. So guɛcɛ thilɛ mi jiäk thi̱n. Puɔ̱nydɛ ɛn judge ɛn dan, thilɛ ganun mi lɛt kɛn jɛ. Nimra arba, lawyer yɛn ci kɛn nööŋ mi kun a la accuse. Ŋu bikɛ court without paper. Nɔmɔ ɛ unprofessional presentation. So therefore kɛn kui̱c mɔ dee jɛ mi a good lawyer, mi a good judge, dee jɛ dismiss right away in your case. Ɛ mi cuali ŋu, mi cuali falsification. Kɛ ci raan ŋu, ci raan accuse kɛ wrong information. Ca Gat Machar kɛnɛ group de, ca kɛ accuse kɛ wrong information. So if you are lawyer, you must represent the law diligently with professionalism and diligently. But thilɛ jɛ. 2 days la bikɛ tet ku thilɛ warɛgani. Kä yɛn ciɛ raan accuse kɛ maximum crime over the land. Tɔtɔ Gatwang kɛn dak dhɔran kä they are not justice rɛy Junub. Ku kɔn la lat yɔɔk ti ti nɛnɛ thilɛ land dan jɛ justice ba kulɔ käp kɛn ciɛ manɛ kɔn te ɣöö nɛnɛ i dɔŋ i lat kɛ ni kumɛ Kiir ɛ jiɛk kä Kiir puɔ̱nydɛ jɛn yier kumɛ dee jiɛk kɛ rɔɔdɛ mɔ kɛ tiɛɛl kɛnɛ kui̱c lat kɛnɛ kui̱c ŋuani kɛ ignorance. All these kind of things. Ci jɛn. Mi daan ci presentation of judge. I'm glad kä ɣöö tämɛ te kɛn kɛ 100 out of zero. Inɔnɔ. Guɛcɛ mi daan ɛn ɣöö ci professionalism mi lɛt kɛn. Ɛ jɛn kac ruac kɛ wec kɛ jɛn ta dak kɛ wec. Yop yɛ kulɔ nyɔk rip. Lɛn kɔ kɛ bä mɛ ram mi generator mi cia askari bä. La riit na mac kuɔn wec bä lɛn na kɛ generator thilɛ karab kä kɛn yɛ wec. Kɛdɛ look at this. Kä kual kɛn yiow tɔw kɛn gua nɔmɔ zaat point the crime by itself. Okay. Nimra khamsa. Ɛ kɛn Gat Machar i̱ jɛn I̱ tëëkɛ scene, tëëkɛ duŋ riɛk ɛn nɔmɔ. Gat Macar puɔ̱nydɛ kɛn a wä ko̱rɛ dan nyieny na wi̱ni mi, mɛ nyieny na kä Nasir. Okay, what is the evidence nyuɔth ɛ Gat Macar i̱ cɛ wä kä Nasir? Ko ba ji̱ accuse ci ran i̱ ci näk. You must be there physically. You must be there in the area. You must be there in the situation. So, number one. Number two, what is the conversation telling those people? What the proof ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ Gat Macar i̱ cɛ talimat cɛ kɛ thok? Ma provide the proof because you, kɛ kɛn zaat kɛn ɛn kumɛ Kiir, kɛn those people who are generating the broadcasting kiɛ networking kɛ liw kulu ɛn la ŋa̱t ɛmɛ cɔali, kɛn telephone ma ta, tekɛ kɛ. Why they don't provide it? Ɣöö ŋäc kɛn ɛ kac ɛmɛ lat kɛn. Okay. Ɛn mi rɔ kap cuɔ̱ŋ tɔɔt mi dɔ̱ŋ te mi di mathin. Yeah, mi nan di mathin bɛ la duŋ kä wunɛ nɛ, ŋän nɛ mëë tuɔɔk i̱ cɔw yɛn nuɔrä, mɔyɛ kɔkɛ tham. Nɛ mëë tuɔɔk i̱ cɔw, kɛn nɛ mëë dan ɛ tuɔɔk wunɛ nɛ bi ko̱n Nasir bɛ tuɔɔk mëë ci ko̱n Nasir jɛ tuɔɔk mëë ci canɛ bɛ raar. Ko̱n Nasir kɛ ŋun ti tuɔɔk kɛ jɛ. Yɛn wä ti kɔn tiakä Jubɛ ti dɔ̱ŋ te yɛn kui̱ kumɛ. Kɛ ŋunä ti tuɔɔk kɛ ko̱n Nasir. Cia wä kä detail kɛ wä ko̱n Nasir kɛ ŋun ti tuɔɔk kɛ jɛ. Nɔnɔ, go̱o̱rä mi gɔaa clarification kä kɔn ni ti kɔn ŋa̱cnɛ jɛ ŋu mi tuɔɔk kɛ ko̱n Nasir. Ko̱n Nasir mi tuɔɔkɛ, canɛ jɛ follow kɔn diaal. Kui̱da kɔn White Army kɔn nuɔrä. Kui̱da kɔn White Army kɔn nuɔrä. Not an organization. Ni walɛ bi ruac kɛ kui̱ organization ni. An bä ruac kɛ kui̱da as a nuɔrä. That's correct. That's correct. As a nuɔrä, as a White Army. That's correct. Bä ruac yɛ kui̱da. Bä ruac yɛ kui̱, ruac ni kui̱dun. Yes. Kɔn White Army mëë tok ni ko̱r. Lɛ ni yɛ ko̱r mëë wä bɛ tuɔɔk. Ka kɔ jɛ design bi ni nyieny kɛ kumɛ. Thilɛ design mi cakɔ la raba kɔ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Ka kɔ jɛ design kä Nasir. Ɛn wä ji̱ Nasir bikɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ, ka kɔ jɛ design. Ɛn wä bikɛ nyieny kɛ nɛy ti kɔn thiek kɛ ti cualɛ ja̱a̱ŋ, ka kɔ jɛ design. Ɛn wä bikɛ nyieny kɛ tɛ̈t ji̱ Nasir, ka jɛ design. Ɛn wä bi ji̱ Pangak nyieny kɛ tɛ̈t, ka jɛ design. Thilɛ mɛ ca design ɛ White Army. White Army ɛ ram mi nyuurɛ cäŋ ni luaak. Let us come for the White, who is the White Army? White Army ɛ ŋuɛt mɛ nyuurɛ cäŋ ni luaak ma te ɣɔkɛ kɛ detkɛ kɛ kuakɛ. Tɛkɛ area dɛ min tɛ thin. That's the meaning of the White Army. Ɛ raan ci bi naŋ White Army ɛ dee mɛ ca ŋi̱i̱c wa cɔl jɛ White Army ko ɛ ram mɛ jäl kɛ mac. That's it. Ciɛ wun nɛ ɛ cap. Ɛ kɛl mɛt white mɛ dan kɛ thok nuɔr ba wä dee yim bo̱r. Ram mɛ dee yim bo̱r, ram mɛ thil mɛ kucɛ guide, thil ɛ kaki. Ɛn dee in car, kualɛ ci dee in car, dee in muɔ̱n calap dee in an tekɛ kaki, cual jɛ dee in car kɛ wä munazam. White Army mɛ ram mɛ nyuur ɛ luaak. Kɛ ŋuɛnɛ ti gaŋkɛ ni dhɔriɛn. That's the meaning of the White Army. De nas biyahmu mantiga bitam, biyahmu abgar bitam, biyahmu akhwatum, biyahmu nuswan, biyahmu ajais. De shugulum. De shugul ta White Army. Inshallah kan mi te jiec thin kɛ thilɛ jiec, min White Army bɛ nyur, ala bɔ ga dhɔar, kɛ ŋuanɛ ci, kɛ ŋuanɛ dhɔar. So ŋuanɛ, mëë danɛ ci duɔɔr cɛ tuɔɔ, kɛ run an wäl bäkɛl. Dec puɔ̱nydɛ, ɛ lap dec. Wa I believe walɛ mɛ, ɛ halga la walɛ mɛ, ɛ first, ba kɔ nyɔl ilɛ run kɛnɛ muɔlɛ, ɛ first, bɛ gɔrɔ walɛ, ɛn wä jɛn ɛ first halga mɛ ba lɛl kɛ first thing, ba lɛl run bɛ tekɛ second, dɛ muɔlɛ bɛ tekɛ third, ɛnɔ, yɛn ikɔn gɔrɔ bia bɛ ruac ba, bia bɛ ruac thin, kä third kɛnɛ second kɛ first ɛn walɛ mɛ. Ɛ first dɛ walɛ mi tok nɛ wä White Army jɛn, ɛ ram mi nyun ɛ cäŋ, mɛ mɔ ŋuɛt, mɛ thilɛ ilagɛ kɛ dec, kä thilɛ ilagɛ kɛ tanzima. Ɛ ŋuɛr dhɔaar. Kärɛ wä dee ka iŋic, kui̱ ti ba. Kui̱ tanzimat askariya. Kui̱ low nyin bul yɛn, kui̱ low nyuur ɛ la ram mi nyuur jɛn cäŋ. Ɛ ram mi cäŋ thɛ dee kä cɛ wä nyuur cäŋ, da min cɛ la muatin. Ku yɛn nɛ ŋɛ dada pany cɛ kɔn ti dee America mi. Ladɛ mɛ ladɛ kɛ company la bä ram mi la bä muatin America mi. Cäŋ ci duɔ tuɔ cieŋ nɛ dec. Ɛ ŋän muatin America mɛ mi nyuur ɛ ŋän cɛ kɔn te dee, yes, but te pany ŋän muatin. Caŋ dee bi jiɔ raan mi takɛ mac mi kap da yak jɔm käbi mac jɔ. Cɛ duec wä duac jɛ ŋän dee duec ŋän muatin America mɛ. Mi tɛm bi ŋän bä lu bäŋ bä lu la muatin America mɛ ko puɔ̱ny ni thilɛ kaki. Kaki mi takɛ kaki dee ŋä wä lu. Has a uniform man. Cieŋ na uniform man in tɛdi. Mi takɛ kaki mi te puɔ̱nydɛ kä takɛ rule kɛ regulation nyin army, and then ko army tekɛ regulation tekɛ rules. That's correct. Tekɛ conduct. Mi cɔalɛ conduct tɛ thin kä army. Ŋän thilɛ conduct mi dɛŋ a kum ko ŋän muatin cɛ bɛ raar. Mëë ta̱a̱ rɛc dee kä kum kɛ ta̱a̱ dee yɛ. Dee in bo̱r nyuul a muathin cieŋ. Thilɛ mi go̱o̱r jɛ kä nyin kumɛ. So lakin ram min te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ ɛn ɛn jɛn kumɛ Kiɛɛr mi tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mëëdan in ja̱a̱ŋ mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kualɛ moc ni kɛ dhulum wɛ IO. Dee nɛn ɛ waya mi dee cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛl kɛ nɛ ti ko̱ waya mi pek ram cuɔ̱ŋ ram te cuɔ̱ɔ̱ŋ mi gaŋ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. That's correct. Ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r jiɛ IO kä nhɔakɛ jɛ kum kam nyi cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ku dee nyin kɛ IO. Koc gaŋ ni dhɔrɛ mi ci IO ben ni rɛ pa̱ny ba ɣɔk bɛ mac mac kɛ ɣɔk gi wa dee in bo̱r ba dee yiëth kɛ. Nɛ IO rɔk mi lo̱k kɛ nuäärä mi cikɛ ben ba ɣɔk bɛ mac kɛn kä ba dit bɛ mac kɛn waya mi dee yiëth kɛ. Ko jɛn tanzimɛ ɛn ni cɔal IO tanzimɛ. Mɛ buri bɛ ɣɔk bɛ mac kä bɛ dit bɛ mac kä ba yɛ nyier ɛ ko tɛkɛ kaki kɛ wä jɛn ɛ munazama mi cɔal IO. Yes, den ɛ nyin jɛ kɔn waya mi. Let me make it clear for you. Yɛn de kɔn dɔŋ kui̱ yɛn ɛ meaning of White Army. So mi yiëëth kɛ jɛ mi tääk kɛɛl kɛn IO kɔk kɛɛl tääk kɛɛl kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ cuɔ̱ɔ̱n ɛ lar kɛ jɛ IO kä jɛn bɛ guic ɛ cuɔ̱ɔ̱n ɛ ka IO bɛ yiëëth kɛɛl kɛ nɛy tɔ. Kuɔ yak kɛ nɛy ti. This is tɛ̈r kɛ ni cuɔ̱ɔ̱n yɛn. Jäl kɛ kɛɛl a ni tɛ̈r kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛ mi tɛ̈r cuɔ̱ɔ̱n bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Ram bi cuɔ̱ɔ̱ŋ tɛ̈r cɛ bi cuɔ̱ɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Nɛ ji̱n kumɛ. Nɛ kumɛ. Riɛk rɔ kä ru bia kä mɛr kam cuɔ̱ɔ̱ŋ ni waya mi ni bia ni bi nyiey yɛ ni ci bi nyiey yɛ. Mi wia kam cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Mi wia jiɛn di a lar yɛ kä tin di ci nɛ kɛ lar kä Nasir. Kä Nasir for 11 years. La mi̱th nɛ yɛn kumɛ kɔn waya mi kɔn cap nuɔrä kä Nasir. Mi̱th nɛ yɛn kumɛ for 11 years thilɛ mayɛ. 11 years thil kɛ mayɛ. Kä ram mi thil mayɛ benefit dɛ kuɛlɛ ŋu kä jɛn ɛ diec kä jɛn ɛ munadham kä te nyuurɛ ca muc nɛ kal ci nɛ muc nɛ guamɛ a cɔl ɛ kal yɛn mi tekɛ thi̱n ca kam kɛ. Kä thilɛ mi jiɛk kä kɛ for 11 years. Thilɛ mi jiɛk nɛ yɛ. Kä dee kulɛ cɔl jɛn mɔ dee kumɛ mi kulɛ dee ja̱a̱nɛ. Kä kɛn diaal 90%, 99% kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t thut duël da̱rɛ 99%. Cakɔ lɛn biɛt bi cakɔ päl ca wä mi ca lar kɛn kɛ kumɛ kɛ nyuur. Mi gaat ben duël gɔrä ci gaat wä gɔ̱a̱r ci gaat luny jɔw barkɛ gaat dup kɛn. Cakɔ näŋ ni raan dup. Video nɛ kɛ thi̱n kä ciötdɛ thi̱n kä kuat diaal thi̱n wia go̱o̱r bi nɛ kɛ proof bi nɛ kɛ kam yɛn a proof. Mi lur ni kɔn wä yɛn ji̱ kumɛ kɔn waya mi. Ci nɛ balak thop. Gaarɛ nɛ kun cam kɛ nyin nath bikɛ wä thuk bikɛ wä mi̱th bikɛ wä mi̱th kä thuk ba kuan cam kɛn. Bikɛ wä thok ɔ yow mi bura jɛ bara bɛ nyuɔth mac. Barkɛ na kɛn kɛ mac ba kɛ pal wä ba cam kɛn for 11 years. Dee ni ti kɔn te puɔ̱nydiɛn. Ɛn dee te kɔn te kä Nasir mi ca but ji̱ Nasir ŋuɔ̱n kɛn dee ni. I believe dee te kɛn billion billion of dollars ti go̱r kɛ jɛ ji̱n kumɛ. For 11 years mi luk ni kɔn ca yɛ mi̱eth kɛ 11 years. Ɛ ci kɔn ɛ Kiir mi̱th yɛn. La ni kɛ nyiey ni kiɛ. Mi̱th yɛn gat mi̱th yɛn gat Kiir ci kɔn ci kɔn ci ayo. A jɛ la ni bɛ ci ni kɛ mi̱eth for 11 years. So mi ci ni kɛ mi̱eth for 11 years mi ca but go̱r ni kɛ yio̱w ti kɔn ca cam kɛn mänä thuɔ̱n kɔn mi̱th kɛ thi̱n ma taap di a math kɛn ko math kɛ thi̱n ja na kɛ ko̱r kɛn. Kan kɛ nyiee nath kɛn kɛ ko̱r. All those things ci nɛ kɛ lo̱. Cakɔ kumɛ jɛ kumɛ nɛ kuti bɛ naŋkɛ. Let me make it short bas bɛ lɛ short lakin ko takɛ ti ŋuan ti bi ben thin kualɛ kui̱n ni jɛ naath ko ba liŋ a nuɔrä min lo̱k kɛ White Army lo̱ŋu. Gar nɛ kuti bia naŋkɛ gar thikɛ paydɛ. Nɛ kuti bia naŋkɛ thikɛ paydɛ. Nɛ kun di naŋ kä thiekɛ pay de wuŋ. Thi mi jiäk nɛ kä nak nɛ kɛn kä mac kɛ nyin nɛ. Ka naŋ kä lɛ anɛ noŋ nɛ ti gɔw ti tɔ ji̱ dhɔaar ti cia ŋiɛ gɔaa ti ba ganun ŋa̱c kɛn ba nɛ kul bi kul cɛŋ nɛ kɛn. 11 years ca rit ti ram rit jɛ. Ca gɔr ma warganä kɛnɛ kɛ Jubɛ kä taw kɛ thaw warganä ca gɔr warganä ti ram rit nɛ. Ca wä kɛ lath ba mi cɔal a mi cärä kɛ lɛl. Kuɛ liɛp kuɛ biɛt yɛn ŋuanä biɛt yɛn ji̱ Nasir mɛ rɛy nuɔr kɛ li biɛtɛ ba mi cɔal a mi cärä kɛ ba lɛl ba noŋ yɛ. Ba IO kɛn a ji̱ ba kɛ mat. Ko kɛn ɛ ti nyieny ba kɛ mat ba ku noŋ yɛ wuni ko gaatkun. Ci nɛ wä noŋ bia kɛ noŋ thɛr yɛ noŋ nɛ yɛ. Mëë ci nɛ te rɔk rɔk kɛ la mac kɛ wa mac mɛ rɛy 2 year ci nɛ ku gakɛ. Ko wa mac mɛ rɛy 2 year. Kä mac kɛ män. So ci nɛ ku gakɛ kɛ mɔ ci nɛ gakɛ mɔ Ca in duay mac kɛn ca thuk duay mac thuk ca duay mac di ni di thuk. Ca kɛ rɔ bar kɛ thuk thuk mac di kɔn. Ca rɔ bar kɛ thuk ca kɛ lac ni wä di kɛ kɛl kɔn ca wä kam raar. Nyi ne kɛ lac ni. Thinɛ pi kam ni thinɛ mi nyin di nyi ne kɛ lac ni. Mëë ci nɛ gui wä dee cɛ puɔ̱ny na cop. Thop ni ni yiëë kɔ. Tɔr gilɛ bɛ wä lur thop ni yiëë kɛ. Ciɛ wä nɛ gal nɛ kɛ ti nɛ kɛ mi nyin di nyi ne kɛ nɛ di kɔn rɛ kal. Mëë ci dee nyan a yɔ̱ŋ ben. Nyan a yɔ̱ŋ kɛnɛ tim nä kiɛn kɛ tim nä gat wä mac nä. Mi na bi rɔ haleluya yi Jesus lar. La dee la dee tɔk mi yal ɛ Nuer youth. Mal ci wä ci dee jɔk ar nɛ nɛ cɛ rɔ bi lɔ nɛ ti kɛ wä kɛ. Ci gat wä ben kɛnɛ wut in cɔal di mɛ la kɛ bas pialɛm. Lamboth. Kɛnɛ Lamboth. Kɛnɛ Lamboth. Cikɛ ben ca kɛ jɔ yɛn a wiakɛ. Wia lar a jɛ kɛ nɛ kun nɛ kun ti wuni mi ti wuni ti cɔl ɔrɔ kumɛ tɔ wuni wuni nɛ kun ti a rɛ ŋɔŋ kɛn gat wɛ kɛ. Cikɛ wee ba kɛ woc. Wee yɛ kualɛ but dee woc ni kɛ. Ca wä noni ciot dee babɛ ni. Mëë kualɛ but dee noni kɛ dee kɛ bɛ woc. Ca wä noni ciot dee babɛ ni kɛ ndɛy. Ɛn a nyan a yɔ̱ŋ. Kar kä mɛ ŋu. Ëë tɛ kä mɛ ca noni ciot dee babɛ ni mɛ kɛ na dee naŋ ni kɛ. A bä dee. A noni ciot dee babɛ ni. Ci na ri nyɔk tɛkɛ 1 year. Ca thuk nyɔn ɛ boni kɛ thuk ca boni kɛ diɔk. Ŋuandiɛn jɛn ni kuak lolo kɛ thinɛ kɛ evidence. Mëë ca ku gɛɛ kɔn wayam ca gar nɛn cɛ ku la dhɔal kɔn nɛn cɛ ku la duŋ put duelä. Nɛn cɛ ku la kam nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɔn ti lo̱ giriɛn ti kɛ ja̱a̱ŋ. Kä kuäär lo̱ ba gɛr that to ja̱a̱ŋ. Kɔn wee banɛ nyuɔth kɛ mua kɔn nyuɔth bonä. Exactly cuɔn a bɔ kɛn kua lɛ lɛ kɛ yɛ nuɔrä. Kamɛ nɛ kɛ yɛ fok fok ŋuɔdɛ kanɛ wä kɛ detail ko takɛ detail. Takɛ warɛga kiɛn kɛ detail cɛ ruac lɔrä cɛ ciɛ gɔc ram a wä kɔn riŋ jɛ kɛ kɔn lɔrä. Ŋän dee riŋ kɛ kɔn takɛ warɛga ni kä takɛ video ni cɛ dee wä kɔn lɔrä. Kɛ gat kiɛ rɔ kɛ ka gat wä kɔn jiɛ wä nɛ warɛga ni gat kiɛ rɔ tɛt yɛn. Go ahead. Ba wä bi kɛl ko kɔn. Go ahead. Ɛnɔnɔ. Ɛ cuɔn wayami kɔn moc kɛ ni kɔk a tɛk. So cakɔ ca kor ko tɛr a lap wayami. Cakɔ tɛr a lap a iwo tɛr ko jɛ lap wayami. Ti tɛkɛ Nasir ti lo̱k kɛ wun nɛ. Ɛndi ca wä bakɔ nuŋ di ca but di nuŋ. Cuɔ wä ba nuŋ kɔ bu cok. Kɛn a gɔlɛk cuɔ kɔ lo̱k kor a mɛ bä a disarm. Mɛri a waŋ du yɔ derɛ wuɔc gɔaa mɛri a waŋ du cɛm di. Ɛ gɔaa. Okay. Ɛ ram mëë cakɔ lɛl ɛ wun nɛ mi luny cɛ wä ba tɔrɔ ba lɛ päl ba kuɛ next time. Min tɛɛr kɔ dee wä kɛn ba mäc kɔ bä mac kɔ kor. Ca wä bakɔ nɔŋ a gɔlɛk kɛn nɛy ti kɔn in cɔal i̱ bu cok ba mäc kɔ bä naŋ. That's mi ŋɛny mi kualɛ ŋɛny finally ko ca ŋuaŋ kɛ kor kɛ gak kɛ cɛ ku cop ni ko kɛn ba mäc kɔ bä naŋ tin kɔ kɛ kor. Kä ci nɛ lo̱ nɔnɔ ɛ jɛn sabab ɛ tuɔɔk kɛn kor. Ɛ bi kor bɛ dit kä bɛ jɔrɔ lɔ kun bɛ kɛn nɛ. Thilɛ a i̱ wä mi tekɛ tek thi̱n. Thilɛ mɛ car mi ruac kɛn mi nɛ jiɔ nyieny yɛ naath. Thilɛ mɛ car mi nɛ jiɔ yɛn yɔ̱r mac. Thilɛ mɛ car mi nɛ jiɔ nɛ yɛn gak kɛ ŋa̱k. Thilɛ mɛ car mi nɛ ruac kɛ jɛ hasa White Army mi ci nɛ jiɔ yɛn ji̱ White Army nyieny kɛ dee ni ja̱a̱nä. An kam ja̱a̱nä kɛ nuɔ̱ɔ̱r cɛ la cɛ mɛ la riɛ mɛ car la nyieny na nɛ wal. Ɛn ɣöö ci na kulɛ nyieny kɛ mäc ɛ tätdi ni cäŋ i̱ da̱ŋ ɛ kam nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Nyieny ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ti ci ben kɛnɛ tɛ̈t la nyieny na nɛ wal. Ɛn ɣöö ci rɛy kulɛ te mäc. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ cɛ rɔ kulɛ moc kɛ mäc jɛ rɔ cɛ rɔ cɔl ɛ kumɛ. Duŋ ɛn ɛ kamdɛ kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ti ja̱a̱ŋ ti kɔn thiee kɔ dee kɔ jɛ la̱t. So mi dɛr yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö mɛmɛ ɛ kamdɛ kɛ ja̱a̱ŋ cɛ ɛ kamdɛ kɛ kumɛ thilɛ kumɛ nyieny kɛ nɛy. Nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ ma jur ma cɛ rɔ mar kä ko̱r ja̱a̱n ca ni nak ni ja̱ŋ ca näk ni ɣöö nak ni di kumɛ no. Nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ ko̱r ma jur gamɛ ni duŋ ja̱a̱n. So jɛn di lar yɛn yɛn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal cakɔ ma jur ni kä näk ni jɛ ca wä raan kumɛ di kumɛ no. Nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ jɛn bia ŋa̱c ni yɛn diaal. Thank you and God bless you. Ŋänä ma ti ma gur mat di yɛ mar ku pedu lar yɛn ji̱ a i̱ ɣöö ko̱ kɔn. La̱t ni jɛ naath ɛ ɣöö nɛnɛ ba liŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ män ɛn ji̱ Jubɛ. Yeah. Ɛn a i̱ ɣöö kɛnɛ White Army wäkɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ. Ɛ muɔc kɛ dhulumu kä bakɛ depend, that's it. Mar kɔn ɛ operation. Ciɛ ɣöö nɛ a i̱ ɣöö kɔn ɛ a i̱ ɣöö kɔn Gat Macar ɛ muɔc kɔ talimat. Thilɛ kɛ ti bɛ mi cɔal ɛ White Army kä a i̱ ɣöö. Ni walɛ ji̱n kɛ det biɛl ɛ clear ŋä mi tɛk kɛ ti mi cɔal ɛ mi tɛk kɛ ti bɛ. Kɛ tɛk mi cɔal ɛ division. Mi cia puɔ mi cɔal ɛ White Army biɛl ar ni walɛ. Ko dɔ̱ŋ ti ŋäc mi tɔt kä yɛn ja i̱ ɣöö diaal go̱n ɛ bia clear ɣöö thilɛ division kɛ ŋäcdä, thil division kä a i̱ ɣöö mi cɔal ɛ White Army. Thil kɔ division mi cɔalɛ White Army, mi di cɔalɛ mɔ division. Kɛ jiɛc mi te kä IO mi cɔalɛ White Army, thil kɛ jɛ. Mä wä kɛ Nuɔr, mä wä White Army kɛ Nuɔr, kä kuäär Riek Machar Nuɔr, kä Pɔrkaŋ Nuɔr. Jɛn bia kum nɛ kɛ wä nɛ ci Nuɔr, ci kɛ nyieny kɛ Ja̱a̱ŋ. Kä no̱o̱ŋ ɛ Kiir, bia Kiir bɛ thiec mɔ nyieny kɛ yɛ kɛ Nuɔr mɔ ŋu. Cia dee ku lur yɛ kärɔadɛ. Ko nɛnɛ kam Nuɔr kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Cia dee lur yɛ kärɔadɛ mi cia, mɛ la kam Nuɔr kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kä ma kam IO kɛnɛ kumɛ. Ma IO Korean. Korean kɛ ji̱ IO jɛ ti thar Jubɛ mɔ. Ɛ jɛ dee bi lu Gat Machar. Mä go̱rä bia Gat Machar bia lu. Kɛ ko̱r mɔ ti thar Jubɛ mɔ. Mɔ nyieny kɛ thar Jubɛ mɔ ja kualɛ depend mɔ. Derɛ kɛ jɛ yɛn ŋu, yɛn cia dee depend kä ko̱ wɛ mɔ ni kɛ wä jum kä area ni kiɛn ji̱ IO bä. Derɛ ku lu kɛ wä ni yɛn kɛ. Gua̱a̱n dee luk Gat Machar kɛn. Ɛ dee luk Gat Machar ni ɛ ku thar Jubɛ ca na yuar mac. Ɛn nɔn derɛ gɔaa. Da thiak kɛ IO ni ni. Ta̱a̱n te kɛ ma biɛ gɛ rat kɛ dee ri kɛ IO. Dee luk kɛ ŋuɛ̈n ɛmɔ. Kä wänä kɛn wä jumɛ ji̱ kumɛ. So mi nan dee luk ni Gat Machar kɛ du Nathir, du Nathir thim na Gat Machar thi̱n. Du Nathir thim na Gat Machar thi̱n. Kɛ Nuɔrä. Mä go̱o̱rä bia yiëë dee bä yieen ji̱ Nathir diaal, dee bä yieen ji̱ Pangak diaal, dee bä yieen Nuɔrä kɛɛliw, dee bä yieen Gaajaak. Ko cakɛ bom ɛ Loŋ Cuk, Loŋ Cuk bä tɛkɛ Nathir. Ɛ Pangak tɛkɛ Nathir. Mi cak but ɛ duɛ. Thilɛ mushkila, mushkila mɛ du Nuɔrä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ko ŋɔth ya bo̱o̱rɛ Nuɔrä. Cakɛ bo ma man kiɛn. Nɛ kɛ Bentiu. Ɛŋu mi naŋ kɛ thi̱n? That mean ɛ kam Nuɔrä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kä ca 16 county. Ca kɛ listen wä 16 county. Tekɛ ka kɛ ji̱ tɛ̈r. Ɛ di. Ka county Nuɔrä mɛ dee ji̱ tɛ̈r kɛ jɛ mɔ ŋu. So ŋän min dee lar, ɛ luk ɛmɛ kɛ ŋäcdä. Ɛ luɔkɛ ni Nuɔrä, ɛ Ja̱a̱ŋ. Cɛ luk mɛ luɔkɛ ni Gat Machar. Mɛ luɔkɛ ni IO. Mɛ luɔkɛ ni IO as an organization. Dee luk ni IO as an organization. Kɛ kɛn kumɛ dee kɛ bä luk. Dee kɛ bä ni ji̱ kumɛ dee kuak kɛ represent. Dee kɛ luk la luk kɛ IO. Lakin luk ɛmɛ te di pa̱ny mua du Nathir wä mat thi̱n ɛ kɛn. Ci luk ni kɛn kɛ dirɛ, kɛ IO. Luk ni kɛn kɛ Nuɔrä. Cäŋ bia lɛl ɔ, bia la̱r jɛ Gat Machar wä jɛ latdɛ yɛ luk ni yɛn kɛ Nuɔrä, kä luk ni yɛn kɛ IO. Dee kä thiec, yɛ luk ni yɛn kɛ Nuɔrä, ti Nuɔr in general, kä luk ni yɛn kɛ IO. Ko̱mi luk ni yɛn kɛ IO wee, luɔ̱n ni mi ca, mi tuɔth thar Jubɛ mi ca na wä buɔ̱ɔ̱r, kä wä ni yɛn thi̱n, yɛn dee kɔaŋ na buɔ̱ɔ̱r yɛn. Kä payɛ tuɔɔk, kä wee ca kɔ pär kɛ yɛn ni lɔrä. Luɔ̱n ni ŋu mi yian ni nɛy. Yeah. Well, thank you. Ci kɔn bi guac along. I believe te kɔn kɛ mutual interest. Mi cɛ di mi ci lat gat nɛ mɛ, war of 2030, I mean, of March of the 3rd of 2025, kä Nasir kiɛ mɛ te kä Pangak. Nothing to do with Doctor Riek Machar. Mi constitution Junub Sudan la wi̱i̱ gɔaa puc. Number one point dee Kiir, according to constitution, ci constitution, according to contemporary constitution, point dee Kiir time de cɛ expire. Okay. Constitution cɛ expire. Thil amendment. Law ti kuan a guide kɛ ti cɔal Indian law. Ti mi la cɔal SoL, a statute of limitation has expired. Judge point de, kui̱c mi lätdɛ, kä judge kuany wut mi cɔal Kiir. Kä ti diaal tini kul mi wa kɔn go̱r kɔn thuɔ̱kdiɛn. Ci kɔn dee ben walɛ lat kɛ tëëkɛ court mi lat kɛ Ivory Coast, Ivory Coast dee ben kɛn da̱r wä thi̱n dee mɔ rɔ depend kɛ duundɛ. Kɛ all these wars is a 2013. It's not the March of 2025. Walɛ tëëdi. Gɛn. It's not the cause, eh? Can mat. Yes, cause of all these wars is not the March of 2025, it's December 15. Again, cause war diaal tini. And who caused the war? Point de Salva Kiir Mayardit, the one who caused the war. Now, mi tëëkɛ ti lat kɛ walɛ ɣöö tëëkɛ genocide mi ci thɔɔk kä Junub Sudan. Nini ti kɛn te waŋ kɛ lua̱m a jiök alive. Kɛ ka̱k ni bi ta SPLM, SPLA, kɛ ka̱k ni ta Junub Sudan. Doctor Riek Machar, he did not burn somebody alive. Okay? Kɛn dee Kiir nööŋ tɔ, kɛ justice kɛn ɣöö Kiir is the one who making the committee, the violation of human rights. Kiir puɔ̱nydɛ jɛn a yur dɔ̱ŋ Samuel Yier kɛn a Gretisa. Kɛ cold blooded. Was not Riek Machar. That's a person who's supposed to be in the court. Kä ɣöö tëëkɛ genocide mi tuɔɔk rɛy Junub. Ɛn ɣöö banɛ näk kɛ unknown gunmen is not Riek Machar, the Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö bi na li̱w kɛ buɔth, people are dying. Kɛ ɣöö thaban li̱w na kɛ buɔth kɛ ɣöö thil yio̱w dee ka̱pkɛ. A part of the genocide is a Kiir Mayardit. Who is the president of the nation is a Kiir Mayardit. So yɛn ji̱ White Army, you guys are entitled to defend your land. Kɛ ɣöö thilɛ yɛ duer. Kɛ ɣöö kumɛ Kiir puɔ̱nydɛ, ce̱tkɛ mi ci lat ni wän, cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ moc kɛ yio̱w, wä kɛn mac rɛy nath, mac kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ, kɛ wä kɛ jiec bita dowla. Ce̱tkɛ ti ci kuɛn wän, thilɛ bä guac kɛ ji̱ thi̱n. Tin kɔn dee kuɛn kɛn gua̱thkiɛn. Cäŋ jɛn a ɣöö puɔ̱nydɛ mi ci jiɛn la ɣöö wen ɛ tɔ̱n cäŋ jiɛ yes thing dɛ hakɔ dee yɛn gak kɛ. That's a factual. Kɛ thuɔ̱k ca ja gak kɛ. Ci jɛn. But Gat Machar, ci kɛn kulɛ jäŋ jiɛ bi kɛn humiliate kɛ Gat Machar, I accept the peace kɛ ɣöö nɛ gat jɛ nɔɔp yɛ kɛ bä guak kɛl. Ci kɛn kulɛ naŋ a la weakness kɛ nath Kiir. Ci kɛn naŋ i̱ dɔ̱ŋ cärɛ kɛ dual. Ci go̱o̱r ɣöö nɛnɛ kɛn Junubin mi ci ran ciɛ dɔny. At sibi di̱i̱n lɛ somebody. Ciɛn dhol ndan ruac mi nan kɛ ruac jiɛn nan di waŋ ni jɛ mi cɛ jɛ kɛ gath nyɔŋ ɛ waŋ mi dan. All these are hatred with no reason. Cɛ jɛn. But ci kɔn the for ɛ kɔt kajɛ. Ci kɔt thuk. Kɛ duŋ te thuɔk thin dee kɛn ben kɛ warɛgakkiɛn dee kɛ rɔ̱diɛn defense. Kä raan ni kɛɛliw kul mi kua ji̱ accuse bɛ tekɛ weakness. Hɛl ci Doctor Machar ci nɛn kä in sin. Hɛl did you see Honorable Gatwec Lam Puɔc there in that scene? Have you seen the chief of staff of SPLM IO, General Duop Lam? Ci nɛn guamɔ. Have you seen Honorable Minister Puot Kang in that scene? All these things are no. Have you seen this guy generator, cɛ generator cɛ riɛn Nasir wuni mi? No. Okay. So kɛn question diaal tɔn kulu, dee kɛ thiec if there is justice in that court. But cɛ jɔc da̱a̱r point ɛn judge diɛn dan, thilɛ mi ŋäc about the law. Ca muɔ̱ny jɛ kɛ bi muɔ̱ni kɛnɛ with, and that's it. Representing who? Representing Kiir Mayardit. Thilɛ mi, thilɛ law to kuɛ represent, and I didn't see no quotation from the law. I didn't see nothing. Bas a jɛn ŋu, a jɛn kalam farak lɛt kɛnɛ mɔ. But anyway, to make this story short, ce̱tkɛ tëël kɔn lat, kä ci kɔn lat la video ni kɛ run diaal kä bi kɔn jɛk. Ɛ jɛ ruac jɛ dan lat ɛ yɛ ɣöö ni Gat Machar lo̱k yɛn ɛ kiɛ nhɔk yɛn ɛ. Ɛ jɛn bɛ la kuäran. Kɛ ɣöö kac la thukɛ. Kä thuɔ̱k la ben nhial. Ɛn täämɛ kacdiɛn jɛn bee, jɛn kuandiɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö ci rɔ̱diɛn wet ŋu, ci rɔ wet wac. Kɛ ɣöö ɛn broadcasting dan ku mi ku te, mi te thin te rɛy Juba. It will dig all things. Ba kacdiɛn kuɛ la ŋa̱c ɛn nath Kiir in ɣöö nɛnɛ kumɛ Junub, ɛ kɛ la criminal tɔ, ɛ kɛ la cuɛɛr tɔ, kɛ kɛ ruac wec ɛ jiäk tɔ. So ɛn thank you so much. Bä ta̱a̱ ni bä duɔth kɛ wi̱i̱ lät. Jɛn gua̱n dɔ̱ŋ diɛ mathin nɔmɔ. But I appreciate your time. Thank you so much. Yeah, God bless you and God bless your people. Yeah, thank you so much. Jɛn an diɛ lar wun nɛ kɔn wä kɔn ti gɔw. Cikɛ ji̱n gat det, wärä ma ŋäc channel sɛ gɔaa. Ɛ kɔn ni ti gɔw, kɔn la kam ni raan cuɔ̱ndɛ. Ɛ cäŋ bi na dial gaak, ɛ cäŋ ba lo̱o̱ na la kam ni raan cuɔ̱ndɛ. Ŋa̱ mɛ tɛ duer, ŋa̱ mɛ tɛ cuɔ̱ŋ. Cɛ kɔn mi la nɛy ni jɛ wun nɛ. Ɛn jɛn mi ba bi kum ɛn Puot Kaŋ kɛ du Nasir ɛ ɣöö gat Nasir. Kä mi ba la Gatwec Lam Puɔc, ba kum ɛ ɣöö gat Nasir. Kä ka jɔl kɛ lat in ɣɔɔkɛ. Ɛn in nan in tuɔɔk ko̱r kä Nasir luŋɔ. Mi wä ko̱r tuɔɔk kä mi wa bo̱o̱n duel wal kä Pangak luŋɔ. Yeah. Kä mi nan wa bo̱o̱n ni man kiɛn ni thɔŋ mi ni kä mi wa bo̱o̱n ni man kiɛn ni kä Bintiɛw ŋu. Kä mi wa bo̱o̱n Pangak. Mi wa bo̱o̱n luŋu cuk ɛŋu. So ti diaal tɔ go̱r kɛ wä ba kɛ no̱o̱ŋ kä life nɔ ɛŋu mɛ la riɛk mi bok kɛ nɛ kɛ. Kä ma White Army, White Army kärɛ jiɛn i̱ wɛɛkɛ. Example kärɛ jiɛn i̱ wɛɛkɛ. Ɛ tɛkɛ rɛ ja̱a̱n mɛ cop thi̱n mi cɛ kulɛ kɔ waŋ kɛ cɛ jiɛn cɛ wä tɛ guam mi cɛ waŋ kä cɛ jiɛn i̱ wɛ Jubɛ. Ma di munazam mi jäl kɛ jɔrɔl ɛ kɛ thil kɛ jɛ. Thil ram bi mi jiɔŋ ɛn jɔrɔl kɛ White Army thil kɛ jɛ. So wä cap kɛ ram mi teni cäŋ mi teni ciɛn. So kɛn ɛ wä bar kɛ dhɛl. Kakɔ jiɛn teni nɛn dhor ɛ kɔ. Ɛn gua banɛ bi bo̱o̱th thi̱n kɛ dhor kɔ. Ɛn IO mi cikɛ gua̱c kɛ IO. Ɛ lap kɛn kɛ kam yɛn kɛ IO. Ca kulɛ jiɛn kɔn waya mi ca wä thar Jubɛ. Dee ni kuɔ bɔ ban thar Jubɛ kɛ dit kɛ IO kɛ lo̱ ci ni rɔ mar kɛ IO thar Jubɛ. Kɔn takɔ ni dhɔra ni ka Nasir, takɔ ni ka Pangak, takɔ ni ka Logo Cuk, takɔ ni rɛy Bintiɛw. Ɛŋu mi wee bɔ nɛy? Kɔn kɛ. Bi violation ni Gat Macar bɛ kɛ wä kuɛn, kä bi Gat Macar bɛ violation ni Kiir bɛ kɛ wä kuɛn. Ti kɔn ca lät kä IO. Ba duunda mɛmɛ kɛ ja̱a̱ŋ ɛmɛ. La kɔn ti loŋ nɛy ni ya. That's it. Kɔn nuɔrä. Lokɔ nɛy. Bakɛ lar yɛ yɛn diaal, yɛn ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n diaal. Ti nuɔrä, mani yɛn nuɔrä ti kɔn tiakä Jubɛ, kɔn loŋ nɛy ni ya kɔn White Army. Cɛ juɔ cäŋ ni IO. Mɛ cɛ nɛy bɛ ya. Cäŋ ni IO, mɛ cɛ nɛy bɛ ya. Dee nɛy kuac kɛ jɛ. Cäŋ ni IO, mɛ cɛ nɛy bɛ ya. Dee nɛy kuac kɛ jɛ. Kä cäŋ ni ŋa mɛ cɛ nɛy bɛ ya. Dee nɛy kuac kɛ jɛ. Guac nɛy kɛ raan kɛ ya nɛy, that's it. Ci nɛy guac kɛ raan kɛ nɛy kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ya kɛ nɛy kɛn a tɛ̈t kɛn guac kɛ nɛy. But ci nɛy guac kɛ raan kɛ wun nɛy, ɛ ca wä kumɛ, thilɛ kumɛ mi nyiey nɛy. Kɔn nyiey nɛy kɛ nɛy kɛ ja̱a̱ŋ kɛn a tɛ̈t kɛn nyiey kɛ nɛy kä la nyiey nɛy nɛ wän. That's it. Nɔnɔ cɛ mi go̱r Gat Macar. Kä cɛ mi go̱r IO. Mä ta̱a̱ kɛ mashakil nä kiɛn ti ba jiɛ ti kɛn ca lar Gat Macar. Ɛ duŋ Nathir wuɔc kɛ kɛn. Ɛ duŋ Pangak wuɔc kɛ kɛn. Ɛ duŋ Loŋ Cuk wuɔc kɛ kɛn. Ɛ duŋ Mankin wuɔc kɛ kɛn. Ɛ rɛy nuɔrä wuɔc, duŋ nuɔrä wuɔc kɛ kɛn. Ɛ kɛ luɔk Gat Macar kɛ nyin IO ti kɔn luɔr kɛ ni kɛ. Ti ca violate Gat Macar kä agreement diɛn. Agreement ni ca thany kɛn. Mi te ria violate Gat Macar kä agreement. Ɛ kɛ lɛl kɛ kɛn. Mi ba jiɛ ram mi kɛ guic guic ni jɛ kɔn tha̱a̱ŋ nath. Cäŋ mɛn wa guic ni ram ci violate cɛ la lɔŋ bɛ la jɛn Kiir. Ko thi ram mi dee cap, mi dee cap kɛ bok kɛ chemical. Ka kɔ bok IO kɛ chemical. Cäŋ ci ni gaa jɛ IO kɛn bok kɛ chemical. So mi wiaa bot ɛ ŋut tɛ ci nyin ɛ ka IO bi nɛ bi nyuɔth yɛ way ŋut tɛ nɛ ko̱r kɛl ka IO. Yes. Ma tɛ collusion kä mi ci ji̱ tɔm mi ci ri lo kɛn IO mi ca collusion lɛl. Ma dee collusion lɛl mi tɛ ram bi nɛ luä cäŋ nɛ cietat cɛ juɔk nɛ cietat mi bɛ nɛ yɛn ɛ jiɔ yɛn wi̱i̱ yɛn way a mi bɛ luä. Dee nɛ cuɔk jɛ kɛl cietat, so why not? Kä bɛ nɛy luä mɔ no̱o̱ŋ ɛ Uganda mɔ cɛ wä bɛ cuɔ̱ŋ yɛ kɛl in ja̱a̱ŋ. So collusion mi te nɛ kɛl ka IO lar kɛ collusion ka IO cɛ lun i̱ wä nɛnɛ nyin kɔ bia kɛ wä kum ni Gat Macar nɔ. Kɔn nuɔrä bia kuɔm kɔ kɔn nuɔrä mɛ yɛn bia kɛ kum kä bia ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱m ba kɛ wä luk kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ tɛ̈t ba bɛ lar kɛn mɔ mɔc kɛ ni wä jumɛ kɛn ba ku luk ni gabila ni. A jɛn banɛ go̱r rɔ mi wanɛ len bɛ gɔaa. Ciɛ ji̱n Kiir mi liɛŋä yɛn ɛ Kiir mi liɛŋä ŋä. Amäni yɛn nuɔrä Kiir. Ɛ luk ni kɔn rath gabila ni. Cuɔn ɛ luk ni wee ca wä tɛ Gat Macar. Gat Macar mi bia luk wä nuɔrä kɛ. Mi bia luk wä leader nuɔrä wee. Kä no̱o̱ŋ ɛ Kiir leader janä. Bia wani kɛ no̱o̱ŋ mɔ leader ji̱ kuɛ Jubɛ. Mäni wani kɛ bä tɛ ti ba bi luk ni jɛ. Ɛ kɛn ji̱ kuɛ Jubɛ. Ko tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti ya na wä nä kɛn kui̱ Jubɛ. Ca ɣɔk ca na kui̱ Jubɛ ya na wä nä ca math ni ji̱ kui̱ Jubɛ nä. Tëëkɛ lɛn ni kui̱ Jubɛ ti ya mac. Ŋut ɛ bä ji̱ kui̱ Jubɛ bikɛ tekɛ ray bä bi wä lɔ bä ji̱ kui̱ Jubɛ. Equatoria that they will go right. Amäni ji̱ Waw. Ɛ Waw nan ciɛ duŋ ja̱a̱nä. Waw ɛ duŋ ji̱ Waw. Bi ji̱ Waw bi di go̱r kɔ Waw rɔ bi wä lɔ bä. So luk kä South Sudan mi cia lɛp yɛn in kɔn tia kɔɔt. Lɛp jɛ ciɛ luk kɛl, ciɛ luk ɛmɛ cia lɛp ɛ. Cia du lɛp, cia lo̱o̱n nyin ŋuan yakɛ lɛp. Cia lo̱o̱n nyin ŋuan cia kɛ lɛp. Ma yɛn ɛ kɛ lo̱o̱n ɛ puc, ma yɛn cia la kɔɔt ɛ puc. Ko luk, ko ɣɔk ti kɔn cia deth ɛ buɔr ti cia deth kä Equatoria. Go̱r kɛ luk. Lɛn ti kɔn cia mac kä ji̱ Equatoria. Go̱r kɛ luk. Ɛ Waw nan cia mac kä ji̱ Waw. Go̱r ɛ luk. Ɛn Makal nan ya mac kä tɛ̈t go̱r luk. So tini kɛ luɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan ti tɔ̱ tribe ni kɛ diaal. Bia kulɛ ben kɛ mi naŋ ni kɛ 2013 luŋ banɛ kɛ luk yɛn wiaa go̱r luk nuɔ̱ɔ̱rä. Laarɛ jɛ luk ni kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ba rial kɔ nuɔ̱ɔ̱rä ba kɔ ni kɔ kuany. Tini ben kɛ evidence ni kɔ banɛ bɛ luk as nuɔ̱ɔ̱rä. Pala Gat Macar, free man, mi thilɛ mushkila. Gat Macar, free man, thilɛ mushkila mi ɛ lat. According to my understanding, mi lat kɛ jɛ kɛ duŋ Nasir, thilɛ mi naŋ Gat Macar kä duŋ Nasir. Thilɛ mi naŋ Gat Macar kä duŋ Nasir. So jɛn dee lar yɛ wɛn ɛmɔ. Yɛn ja̱a̱ŋ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Cäŋ bia kum ɛ Gat Macar bia kum ni jɛ ka nuɔrä. Kä yɛn wä liɛŋɛ jɛ gɔaa. Gat Macar mi wa bä ri kuɔm kɛ jɛ kɛn na puɔt ka̱a̱ŋ na kuɔm ni kɛ wä gat nuɔrä ca kum ni kɛ kɛ wä kɛ ji̱ IO. Thim ca lɛl IO. Ba kɛ kum ni kɛ wä gat nuɔrä. Ni ji̱n mi wi̱i̱ biɛt ji̱n gat nuɔrä mi guic ti thi̱n ɔ. Ɛ hukum ja̱a̱ŋ ɛmɛ mi ca Gat Macar naŋ kä hukum ja̱a̱ŋ ɛ. Gua̱a̱ mi a thi̱n bä. Bi nɛ go̱rɛ ɣöö bi nɛ kɛ ka̱mɛ na Bol Mel bi nɛ kɛ naŋ ma kamɛ. Mɛ thia thia. Kɔn wa ya mi thiakɛ. Ko mɛn mi wiɛkɛ kɛ Makal ɛ Makal ŋot ɛ Makal. Bi nɛ kɛ ka̱m nɛ rɛy Makal kä bi nɛ naŋ kɛ Makal ba na hukum rɛy Makal bä ba rɔ moc kɛ Makal rɛy Makal kɔn wa ya mi bä. Ko ta pa̱ny ca rɔ moc kɛ Makal mɛ yɛn ja̱a̱ŋ kä Jubɛ ba kɔ rɔ moc kɛ Makal mɛ kɛ Makal bä ba kɔ lɛn Makal mɛ duŋ wa ya mi. So jɛn i̱ ben ŋärak a det ba bi la ni ɣöö nɛnɛ ɛ ŋot ɛ ka ruac thi̱n ɛ first time walɛ män run ba ruac thi̱n kui̱ ɣöö nɛnɛ ɛ kä da̱a̱k kɛ Gat Macar kɛnɛ White Army ɛ kä yala kɛ ni White Army ɛ duŋ Gat Macar. Thilɛ kɛ ti bɛ mi cɔalɛ White Army ɛ kä IO. Thilɛ kɛ ti bɛ mi cɔalɛ White Army kä IO. Mi kuɔm kɛ jɛ ɣöö rɛ ɣöö White Army kɛ nuɔrä. Ɛ jɛ ni ba kum ni jɛ kä ɣɔɔ ba kum ɣöö nɛnɛ White Army kɛ nuɔrä. Yeah, White Army not belong to IO. That's correct. Again, White Army That's correct. Belong to IO. White Army is a White Army. Before IO, White Army was there. White Army is a youth. Yeah. Is a Nuer youth. It's not something new. It's a Nuer youth. It's not something new. It's there since the creation of the world. White Army was there. Just changing the name. Yeah. Min dɔ̱ŋ di lar jɛ nɛ, you know, taban, cɛ dee mi ca lar ni gun ɛ court, there's no justice. Ko Junub Sudan thilɛ constitution, like I say. Thilɛ constitution kä thilɛ protocol. Kä thilɛ seniority kä SPLM, SPLA, kä duŋ ti seniority. Bol Mel cɛ dee ben from nowhere to somewhere. So there are no seniority. There are no constitution. Min dan constitution dan cɛ dee mi ca lar wan ca lɛ contemporary constitution. It's not a permanent constitution. Kä tin dial te rɛydɛ, kä ti cɔal Indian law. We are not Indians, the concerned Sudanese. Even though when you use the words, "My Lord," there's no Lord there. Lord is the only one above. You use an honor. That's how the word they use for justice, which you work at law school. In honor. Number two, we are not the system of the British to use the word "My Lord." No. We got our independence in 1956 when Sudan was one. So you are not entitled to use that word, "My Lord," because you does not even know the system. And then you confuse somebody, then you use that word because you don't know the law. So when you have idiotics group that represent themselves, okay, a group of cooks, of lawyer, that's what happened. We get confused. Number two, we fought with Jalaba. We get our independence in 2011. So we are not under Jalaba, and we never be under the Indian. Then they attempt to use the Indian laws. Come on now. So these are confused system, confused people. They doesn't even know where they're heading. So the law te lɛt kɛn kɛ ci thilɛ ganun mi ca lɛl. So South Sudan kɛn ɛ free. Kɛn ɛ free in South Sudan. Kɛn ɛ free kɛ ɣöö ruac kɛ jɛ kui̱ny ŋɔaani. Ruac kɛ jɛ kɛ tiɛɛl wec mi gɔaa. Ruac kɛ jɛ kɛ ciaŋ. Kä ca thuɔk ca lɛ thi̱n. That's what's going on there. Cɛ jɛ. Yeah, yeah, tɛ gar bi ci gɔar kɛ jɛ luɔc gar bi, at least, kilma kɛl. You say I have to speak English or speak Arabic that you can come to my platform, that you can discuss with me. Mister, let me see his name. Ŋa̱cä, ŋa̱cä, ŋa̱cä. Mister Ayan. Ŋa̱cä. Ci Ayan. It's not Ayan. It's not Ayan. It's a language for the English. No, it's not Ayan. It's not Ayan. No, it's not Ayan who wrote that word. So I'm reading the comment. Don't worry. I'm reading the comment. Ci Ayan. Okay, okay. Santino Deng. Santino Deng. Yeah. Is Santino, cun a lɔcɛ. A lɔcɛ, a lɔcɛ. English is not my mother tongue. No, it's a big deal. Yeah, let me give him a tips. Yeah, let me give him a tip. Yeah, wait. Let me give him a tip. Okay. No, ji̱ luakä bi kulɛ ben, bi kulɛ ben, ji̱ luakä, ji̱ luakä bi kulɛ ben. Na jɛ gat mɛ ji̱ luakä. Okay. Let me have you. Let me have you. I know him. Yeah. This guy, my colleague, Santino Deng. Nothing secret here. If you want to challenge us, you can come inside. Deng can call you. You can come in. So there's no secret here. If you want to join us, hit the bottom and you will come in. And you will tell me if Kiir is right or is wrong. And you know very well Kiir is wrong. That's what we are talking about in Thok Nath. And you know Thok Nath very well, Santino Deng. So don't be sarcastic, okay? Don't be sarcastic, my friend. Nothing secret. Kiir is the thief. If you want to hear in English, Kiir is a thief. Kiir is a killer. Kiir is an idiot. Kiir failed the nation. And all the Jiang Council elders, they fail the nation. If that's what you want to hear, that's the truth. And you know very well I'm Gatdɛk Thon. I don't hide myself. You know who am I. So Santino Deng, that's the reality of it. Kiir failed the nation. That's what we are talking about. Second to that, that's a falsification of the courts. There's no constitution in South Sudan. If you believe their constitution, you challenge me here, Deng will call you right here, right now. So thank you, Deng Anukuban. Yeah, what I want to tell you here, Mr. Santino, I do speak good English and I do speak good, but they're not my language. I just learned them. I just learned them like anybody who learned some different languages. And I speak Dinka maybe more than you. But what I want to tell you here is this, is my language as a Nuer language is, I love my mother tongues. I love my language. I love my people. I love where I love because I born I'm Nuer. I will die as a Nuer. I will never die as a different nation. Even if I die in the United States, I will die as a Nuer. Even if I die in everywhere, I die as a Nuer. I born Nuer and I will die Nuer. So what I was telling you here, my Nuer language is most important to me. I love my language and I love my people. I'm not here just to speak English because I know English, that I can come up or speak Arabic because people understand, people will come listen to me. I don't want you to listen to me.